Seo cuid go na scéalta is mó bhí tuairisc an teachtain seo. Bhí comórtas pell na Gaeltacht arsúil ra charan an deire seachtain seachtaine agus bhí ar niriseoir páric ó círe i lár an éana an. Tá tuairiscí, analís agus gealairthe go leor an gomórtas ar a suíomh anois, chomá le ráha tuairisc go na himreoirí a báir a bhí gimartán. Dúirt ardhrúnaí chun na Gaeilge Julian de Spáin gur údar díma a bhí an ghfuil an teirgide tá tiltte ag RTí Reading na Gaeltachta ó ógraí tráchtála a chur a giste lárnach RTí agus gá cha ar theirbhísí béarla an stáisiún. Cháin orlabhraí Gaeilge hin féin agus ó snodaí an scéala freisin agus dúirt gur bhaile leis labhairt leis an lucht banistíochta ag coiste oireachtais na Gaeilge. Hit rialtas na hísealtíre as a chéile an teachtain seo nar a haring géirt wilders as a ggórialtas a choruile chéile an nora. Tá alt analíse scríoft ag Alex Hymans hín gorseo a bolaíocht na hísealtíre agus bei Alex Héinlinn ar a bud Gaeilge leis an scéal is a phlé ón ísealtír. Agus ar deire guíonn fearan tuairisc gachrá ar lucht na háirteiste agus an testais hóisiirí a chur tús leis an scrúdathe an teachtain seo. Ba mu a caint le mútar a Gaeilge faoin na pápéir Gaeilge atá ar scrúdathe na bliana seos na léanta nachróin. Tá na scéalta sin agus tuile ar tuairisc inis.